Duduaklah kanduang di nan arek, salamaik tibo nan baru datang. Kini-kini carilah ubek. Oi, nak jan luko nde Da, oi. Nak jan luko batambah Da. Nak jan luko batambah Da. Dari Bang Dodi melalui Barabere, Bang Anton sarto Dayen, Kate Wati Sanabulek, izin tanyo Cik Wati, izin informasi, nan Reni Amoy baa kabanyo, lai sehat-sehat sajo, pasan dari Bang Dodi, ya. Nan kaduo, kabake Ibu dosen, tolong piliah salah satu di antaro nomor duo di Ibu dosen, ya. Abang Dodi PO Napa atau Barabere, ma nan katuju di Ibu dosen? Ndak ado pilihan dari tu lah tu, ya. Abang Anton, ya, Abang Anton nan jadi. Kok Reni Amoy ditanyokan, sampai kini lai sehat-sehat sajo. Di nan kalam suluah ko padam, ka ma lah langkah nde Da, oi. Ka ma lah langkah ka dima, ka ma lah langkah ka dima. Oi, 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 oi. Ari nan sadang matahari, rang canduang di ma balai den di baliak, balai Fatimah di bawah kayu nan gadang, ari nan sadang pukua 2. Sangaik taibo mak dalam ati, rang kampuang di ma bini den, diimbau mintuo basilengah, sinan taraso badan surang, lalok di pondok Barabere, oi. Oh, tiri pulo ne mak. Oh, lalok di pondok tiri pulo. Ai, ai. Bakandak Datuak Padang Gantiang, baitu bana samalam ko. Sajak kito basiang-siang, anak batanyo ko Da. Anak batanyo abaknyo. Anak batanyo abaknyo. Kandak ka samo kami barikan lagu iko nan bamintak PO Napa ka lai tibo. Malang nasibnyo Bang Dodi, laki-laki dibuek rumah rancak-rancak. Tu ka dapua Dayen, oi. Oi, tuo ka dapua bagaluangnyo. Tuo ka dapua bagaluangnyo. Iyo. Bang Dodi. Kalau dibaco-baco masalah untuang disabuik malah nasib, iyo nasib Bang Dodi sajo nan dapek buruak kasadonyo. Tiok diagak urang juo nan barasaki, tiok diangan urang juo nan manarimo. Nan Bang Dodi ceko ka ceko jo baru sampai kini, yo. Dek Bang Dodi lai kamari, jan dibao duduak bamanuang, danga dek Bang Dodi samalam ko. Sajak dahulu lah dipikiri, baraso niaik jo 5 kilo indak ka lansuang.